Nā, kei te hui te kāwanatanga ki ngā iwi me ngā hapū e whai pānga ana ki te wai me ngā pūngao ngāwhā e whakamahia ana e ngā umanga hinonga a te kāwanatanga, pērā i a Mighty River Power, Meridian me Genesis. Nō te ata nei i hui ai te kāwanatanga ki a Te Arawa me Tūwharetoa i Taupō. I reira a Henarangi Goodman. Ahakoa te tae tūreiti mai o te Pirimia Tuarua a Bill English ki te hui i te ata nei, kotahi tonu te hāngai o ngā kupu a Tā Tumu Te Heuheu ki a ia. It is of grave concern to Ngāti Tūwharetoa therefore that historical and contemporary Crown enactments and omissions have overridden the capacity of Ngāti Tūwharetoa to benefit from the reasonable use of our taonga. The Shares Plus proposal arises from the recent Waitangi Tribunal's recommendations, a process in which Ngāti Tūwharetoa has had no mandate to participate. Neke atu kē i te 80 te rahi i emi mai ki te hui nei. Mai Te Arawa, Ngāti Raukawa, Korokī ki Kahukura, me Ngāti Tahu, Ngāti Whaoa. Kāore noa te tino māramatanga kia taka mai ki runga i te iwi, ā, ki wētehu ngā take e pā ana ki tēnei kaupapa. Everyone is in a very diverse spectrum of understanding of what's going on right now and that the conversations are very difficult. We're concerned about certainly the impact, direct impact that it may have, have on our iwi and how in fact that's to be reconciled. But consistent with the submission made by Te Ariki Tumu Te Heuheu of which we support. Ko tētahi anō o ngā wero i te rā nei, arā, he aha ai tēnei take e kawea haere ana kia wānangahia, i runga i te āhua, kāre anō ngā tono kerēme mō te wai kia āta tau me te Karauna. The sale of the shares has been a catalyst for a lot of iwi to think through just what their rights and interests are. He kaupapa anō ka kawea haere, arā ki ērā atu o ngā rohe o te motu. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.